Вӗренӳ тытӑмне ҫӗнетесси, пӗлӳ учрежденийӗсене тӗпрен юсасси тата хӑтлатасси. Ҫак ыйтусене регион ертӳҫи Олег Николаев Хӗрлӗ Чутай районӗнче иртнӗ ларура муниципалитет ертӳҫисемпе, министрсемпе тата депутатсемпе сӳтсе яврӗ. Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче хӑнасене тарават кӗтсе илчӗҫ. Малтанах пӗлӳ учрежденин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ вӗсем. Тӑван халӑх йӑли-йӗркине упраса хӑварас тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Шкулта чӑваш пӳрчӗ музей ӗҫлет. Тӑван халӑхӑн авалхи ҫи-пуҫӗ, савӑт-сапа тата ытти япаласем упранаҫҫӗ кунта. Чӑваш килӗнче аслашшӗ-асламӑшне, ашшӗ-амӑшне лайӑх пӑхнӑ, юратнӑ, хисепленӗ. Ваттисем ҫамрӑк мӑшӑра ҫапла каланӑ: Арҫын кил патши, хӗрарӑм кил тури. Ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани парасси те тӗп вырӑнта. Шкулта кадетсен класне йӗркеленӗ. Хӑйсен ӑсталӑхне вӗсем хӑнасене кӑтартрӗҫ. Паттӑрсен ячӗсене асра хӑварасси те пӗлтерӗшлӗ. Нумай пулмасть ҫак шкултан вӗренсе тухнӑ Украинӑри ҫар операцийӗнче пуҫ хунӑ Алексей Федорова асӑнса кунта ятарлӑ парта вырнаҫтарнӑ. Ачасене пур енлӗн аталантарма пӗлӳ ҫуртӗнче майсем ҫителӗклӗ. Ҫакна канашлӑва хутшӑнакансем хӑйсем курса ӗненчӗҫ. Шкул библиотекинче, хореографи класӗнче ҫут ҫанталӑк кӗтесӗнче пулса курчӗҫ. Унтан вӗренӳ учрежденийӗсене хӑтлатас ыйтӑва канашлура сӳтсе яврӗҫ. Шкулсенче ачасене пӗлӳ илме, Пултарулӑха аталантарма, сывлӑха ҫирӗплетме йӑлтах пулмалла. Шкул территорийӗсене те пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Пӗтӗмпех хӑрушсӑрлӑх йӗркине тивӗҫтермелле, терӗ регион пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Шкул стадионӗсен епле пулмаллине те сӳтсе яврӗҫ. Яваплӑ ведомство ертӳҫи Дмитрий Захаров пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсене тунӑ чухне шкулта миҫе ача вӗреннине шута илӗҫ. Пӗлӳ учрежденисене виҫӗ ушкӑна пайлама палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех муниципалитет укҫипе шкулсенче велопарковкӑсем тумалли пирки калаҫрӗҫ. Виҫӗ пая пайлани шкулсене икшер ҫынтаран ултшер пин ытларах ҫын ача вӗренмелли шкулсене пӑхас пуласӑн тоже сӗре кирлӗ япаласем. Ҫав пӗчӗк шкул ҫумӗнче пысӑк стадион чӑннипе те кирлӗ мар вӑл. Эп ӑнланатӑп, вӑл пулмалла район шайӗнче пысӑк сан пек профессилле заниматься тумашкӑн пысӑк стадион пӗрре. А ытти шкулсен ҫумӗнче Вӑл кирлех ҫак пӗчӗкрех стадионсем. Унта шкул ачисем кӑна мар, унта пурӑнакан ял ҫамрӑкӗсем те аталанмалли вырӑн чӑннипех те пултӑр тесе ӗнтӗ. Ҫавӑнпа эпир паянхи тӗл сӗре мӗнле калас кӑмӑллӑ. Эпир пӗлетпӗр, кӑшта каятпӑр. Эпир пӗлетпӗр, мӗскерле строить тумаллине. Ҫак паян пирӗн республика ертӳҫи хамӑр ума ларнӑ тӗллевсене хӑвӑртрах туса пӗтермелле те и хамӑр район территорийӗнче ҫавӑн пек хитре лаптӑксем хӑвӑртрах тумалла. Регион пуҫлӑхӗ министрсемпе район-хула ертӳҫисене канашлура лартнӑ тӗллевсене 2026-мӗш ҫулччен пурнӑҫа кӗртме хушрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Оксана Верликова.